Selâm aleyküm, aziz din qardaşlarım! Allah'ın selâmı ve rahmeti sizlerge olsun. Allah'a bütün maqtavlar olsun ve selât ve selâmlar bizim sevimli Peyğamberimizge olsun. Aziz din qardaşlarım, bugünki mevzumız eñ güzel ve eñ müim ve eñ büyük sure aqqındadır. Bu sure içün Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çoq faziletler, faziletlerni aytıp keçti. Bu sureni biz köz nazarından oquyrıq. Bu sureyi er vaqıt, er daim namazlarda ve eñ ve bütün rekâtlarda oquyrıq. Bu sure eñ birinci Quran Kerimde, Quran Kerimde suredir. Ve bu sure kitap açıl açqan suredir. Bu sureniñ çoq adları bar. Lâkin bu sureniñ eñ güzel ve eñ balaban manaları bar. Bu manalarnı añlağan insan iman ete. Bu manalarnı añlağan insan İslâm dinini qabul ete. Bu Fatiha suresidir. Ya da bu sureni Elham sure, Elham sure deyler. Ya da Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayttı bu sure içün Fatihatil Kitab. Qurannı, kitabnı açqan suredir. Bu sureniñ o qadar çoq faziletleri var eken, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu faziletlerini hadislerde açıp aytıp keçti. Birinci eñ güzel faziletidir. Allah subhane ve teala Fatiha sureye iki qısıme böldi. Allah dedi, birinci qısım mana, ikinci qısım menim quluma. Ve keliñiz baqayıq ve bu sureyi oqup bu qısımlarnı añlarıq inşaallah. Allah subhanehu ve teala bu Fatiha surede böyle dey. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdine's-sıratal-mustaqim. Sıratal-lezîne en'amte aleyhim, gayril-mağdubi aleyhim veled-dâllîn. Amin. Allah subhane ve teala dey, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adınen O Rahman ve Rahimdir. Bu sözlerinen musulman er şeyni başlay. Aişa, Peyğamberimizin apayı radıyallahu anha böyle dedi, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem er şeyni başlağanda bu sözlernen başlağan edi, Allah'ın adınen, Bismillah dep er şeyni başlar edi. Ve eñ ve nasi şey Bismilâden başlağan şey, Allah u şeyde ya da işte bereket vere. Onıñ içün bütün Quran Kerimniñ sureleri tekim bir sure bu sözlernen başlanmay. Lâkin bütün sözler Quran Kerimde Quran Kerimde Bismillâhirrahmanirrahim başlana. Allah subhanehu ve teala dey, Fatiha suresinde birinci ayette Allah dey, Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allaha hamdlar olsun ki, Allah bütün alemlerin Rabbidir. Bu ayetin manası epimizge añlamaq kerek. Bu dünyada Allahtan ğayrı er şey alimdir. Yani, insan alemlerini köremiz biz. Ve cinlerin alimleri var, ayvanların alimleri var, quşların alimleri var. Bütün şey Allahtan ğayrı alimdir. Yani Allah'ın kainatıdır. Allah subhanehu ve teala bu şeylerni yarattı. Ve onıñ içün bütün hamd Allah'a olsun ki, insan birsige hamd ketirmeye istese, Allah'ın birincisi, Allah'ın aqqı var ona bu hamdnı almaqtır. Bunıñ manası, insan daima Allah'a hamd ketirecektir ve Allah'a Allah vergen nimetlerge şükür etecektir. Onıñ içün biz ve Allah Subhana Teala Quran Kerimde ve biz namazlarda em birinci rekatta ve rekatın başından bu sözlernen rekatnı açamız ve başlaymız. Allah'a hamd olsun. Ve Allah'a bütün hamd olsun. Çünki Allah subhanehu ve teala bütün alimlerin Rabbisidir. Allahtan başqa iç Rab yoqtır. Allah subhanehu ve teala ikinci ayette dey, Er-Rahmanir-Rahim. Allah Rahman ve Rahimdir. Bu iki ad Allah'ın adlarındandır. Allah'ın adlarındandır, çünki Allah öz-özüni Ar-Rahman ve Rahim ad özüne qoydı ve Allah bu böyle adlarınen mana dua etin Quran Kerimde aytıp keçe. Onıñ içün insan Allah'a dua etse, insanğa lâyıqtır öyle dua etmek, Ey Allahım, Sen Rahman ve Rahimsiñ. Ey Allahım, menim günahlarımı bağışla. Lâkin Rahman ve Rahim'in manaları nerdedir ve manaları nedir? Allah subhanehu ve teala bu adlarında biz, bizge özüniñ Rahman olğanını, afu etken ve nimet vergen Allahtır. Ve bu manalar bu adlarındadır. Afu sevgen soyu, nimet vergen soyu bu Allahtır. Lâkin Ar-Rahman ve Rahim'in ferqı ne, nerdedir? Yani bunıñ adlarında ferqleri varmı ya da yoq? Ebette, bu iki adında ve bu hususiy bu ayet ayette manası böyledir. Allah subhane ve teala Rahman bütün insanlarğa ve bütün mahlüqatlarğa. Allah olarğa nimetlerni Nasi olmasalar da, Allah olarğa nimetlerni bere. Misal içün, musulman insan, Allaha şükür etken insan, Allah oña nimet bere. Allah oña onıñ günahlarını bağışlay. Bunı, bu sırada da küfür etken insan, yani iman etmegen insan bu sırada da var. Allah bu insanğa, Allah da bu insanğa da nimetlerini bere. Bunıñ manasıdır, Allah sıradan birisini almay, çekip almay, bütün mahlüqatlarğa nimetni bere. O, musulman olmasa da, kafir olsa da, Allah subhane ve teala bu mahlüqatlarğa nimetni bere. Çünki olar bu dünyada yaşaylar. Lâkin Ar-Rahim, Allah özüniñ nimetini ve afuvını tekim musulmanlarğa verecek ve tekim qıyamet kününde. Onıñ içün Allah subhanehu ve teala Ar-Rahman, yani nimet vergen ve afu vergen soyu bu dünyada bütün mahlüqatlarğa. Lâkin Allah Ar-Rahim, nimet vergen ve afu etken tek musulmanlarğa qıyamet kününde. Bu ayetin böyle manasıdır. Allah subhanehu ve teala dey, Maliki yevmiddin. Ceza kününiñ saibi Allahtır. Maliki yevmiddin. Allah ceza kününi, yani qıyamet kününiñ saibidir. Ve baqıñız, aziz din qardaşlarım, bu dünyada kimer vaqıt biz bir şeyniñ saibi olamız. Misal içün, bu kitabın men saibim, bu saatın men saibidir, bu evin men saibidir. Yani bu dünyada insanıñ bir şey, malı vardır ve o onıñ saibidir. Lâkin qıyamet kününde insan iç bir şeyniñ saibi olmaz. İnsan tekim öz özüne ve öz aqqı içün qorqacaq ve aytacaq, Nefsi, nefsi, menim nefsim, menim nefsim, menim, menim. O kün, qıyamet kün, o qadar qorquv kündir. Alla subhane ve teala bu kün aqqında Quran Kerimde çoq ayetlerde aytıp keçti. Ve o qadar qorquv kündir, insanlar anası, babası, anası özüniñ oğlusını, balasını ve babası özüniñ balasını ve balası özüniñ anasını ve babasını unutur. O qadar qorquv olacaq. İnsan, er bir insan qorqacaq, menim ahvalım ne olacaq ki şimdi? Ve Alla subhanehu ve teala bizlerge özüniñ quvetini körsete. Allah dey, Alla qıyamet kününiñ saibidir. Siz bu dünyada kimer vaqıt kibirlenip aytasıñız, Mende mal var, men qaviyimmi, menim, men bu şeylerniñ saibidir, lâkin qıyamet kününde böyle sözlerni aytamazsız. Ve epiñiz bilmeye kereksiñiz, qıyamet kününiñ saibi tekim Allahtır. Ve qıyamet kününde insanlar Allah'ın mahkemesine kelecekler. Allah insanların amellerini terazige qoyacaq ve insanları oların yapqan işler işlerine baqıp Allah insanlarnı esaplacaq. Ve insanın sonunu ya da cennet ya da cehennem olacaq. Onıñ içün, aziz din qardaşlarım, biz bu sure oquğan oquğanda öz özümizge hatırlaymız, Ey, Allahım, bütün quvet Seniñ elindedir. Sen bütün alemlerin Rabbısıñ. Ve biz bu ayetlerni oquğan soñ, özümizniñ yerini bu dünyada bilemiz. İnsan bu ayetni oquğan soñ, kibiri olsa da, insan yerine tüşe. Onıñ içün Alla subhana taalâ bu ayetlernen özüniñ maqamını, özüniñ yerini bizlerge körsete ve bizlerge bizim yerimizni körsete. Bu üç ayat Allah'ın Allah'ın aqlarındandır ya da Allah'ın qısımda Allah'ın qısımdandır. İnsan Elhamdülillahi Rabbil alemin degen vaqıt, Ar-Rahmanir-Rahim degen vaqıt, Maliki yevmiddin degen vaqıt Allah dey, Mana şükür ve mana hamd ketire menim qulum. Soñ biz oquyırıq ve Allah dey Quran Kerimde, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ey Allahım, biz tekim Saña ibadet etemiz ve tekim Senden yardım soraymız. Bu ayetniñ manası pek, pek teren manasıdır. Allah subhanehu ve teala insanlarğa nası Allaha ibadet etmek körsete. Tekim Allaha ibadet etmek ve tekim Allaha, Allahtan yardım soramaq kerektir. Yani bu ayetniñ manası tevhidtir. Yani Allahtan başqa iç bir ilah yoqtır. Ve biz da ibadetlerni yapsaq, tekim Allaha ibadet yapacamız. Çünki biz bu ayette deyirih, Ey Allahım, tekim Saña ibadet eteyrik ve tekim Senden yardım soraymız. Yani ihtiyacımız olsa, dua etsek, tekim Senden sorayrıq. Bizim aramızda birisini qoymayıq ve Allah ve Onıñ qulu arasında birisini qoymaq pek balaban günahtır. Onıñ içün insanıñ ihtiyacı olsa, ellerini köterecek ve deycek, Ey Allahım, Saña yalvaram, ey Allahım, menim günahlarımı bağışla, ey Allahım, maña yardımcı ol, ey Allahım, menim anama ya da babama ya da hasta olğan insanğa şifa ver. Tekim Allah, Allahtan insan soracaq. Ve yasaqtır başqa insandan ya da başqalardan soramaq. Bazı bir insanlar deyler, Allah pek büyük ve men günahkârım, Allahtan sorasam, lâyıq degildir. Maña bir vasit qıdırmaq kerektir. Yani Peyğamberimden, Peyğamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem soramaq kerek. Ya da bu mezarlığa bir aziz adam ya da bir avliya insan ya da peyğamber yata, ondan sorayım, o men içün Allahtan sorasın dep. Bu yasaq ve bu pek balaban günahtır. Çünki insan, bu ayette Allah Fatiha suresinde dey, Menim qulum böyle ayta, Ey Allahım, tekim men Saña ibadet eteyrim ve tekim Senden yardım sorayrım. Lâkin insan başqa birisinden yardım sorasa, dua etse, onıñ manası Allaha teşrik ketirdi. Ve bu pek, pek balaban günahtır. Ve bundan yasaq olmağa kerek. Allah subhane ve teala dey, İhdina-s-sıratel müstekim. Ey Allahım, bizlerni doğru yolundan al var. Bu dünyada iki yol var. Birinci yol, cennetke, cennetke ketirgen yol, cennetke körsetken yol ve ekinci, cehennemgedir yol. Cehennemge ketirgen yol. Ve bu ayette Allah dey, İhdina-s-sıratel müstekim. Yani bizlerni doğru yoldan al var, ey Allahım. Cennetke ve Seniñ razılığına ketirgen yolundan al var. Sıratellezine en'amte aleyhim. Allah bizlerni yolundan al var, qaysilerini Sen sevdiñ ve olarğa nimet berdiñ. Olar kimdir? Olar peyğamberler. Olar Allahnen sadıq olğan insanlar. Olar salih insanlar. Allah, ey, ey Allahım, bizlerni bu yoldan al, al var. Gayril mağdubi aleyhim veled-dallin. Ey Allahım, bizlerni al varma u yoldan qaysiler, qaysilerden sen ya da açıluvıñ var, ya da olar doğru yoldan uruldılar. Olar kim insanlardır? Olar kim ilimsiz, bilgisiz ibadetlerni qıla ediler? Olar kim, kimge Allah ilim verdi, bilgi verdi, lâkin olar bu ilimnen ve bu bilginen faydalanmadılar. Yani doğru yolnı bilgen soyları doğru yolnı qaldırıp, başqa yolnen kettiler. Ve Allah subhana taalâ bu ayette, bu ayetlerde dey, Menim, menim quluma. sorağan şeyni onadır. Biz aytsaq, İhdina sıratıl mustaqim. Ey Allahım, doğru yolundan al var. Allah dey, sana istegen şeydir. Biz desek, Ey Allahım, yasaq bizlerni doğru olmağan yolunen al varma. Allah dey, sana sorağan şeydir. Onıñ içün, aziz din qardaşlarım, vaqtımız az, lâkin bu sure aqqında çoq da çoq laf etmeye mülkün ve çoq da çoq manalarnı almağa mülkündür. Lâkin Quran, Quranlarıñıznı açıp, bu sureyi çoqçaraq oqup, manasını oqup, manasını añlap faydalanıñız. İnsan bu sureni namazlarda er vaqıt oquy ve bu sure köz nazarından da fayda ketire. Misal içün, insan, insanğa köz tüşti. Bu insanıñ baş tüsüne sağ qolunı qoyıp, yedi kere bu sureyi oqumaya kerek. Ve ondan soñ insanğa, insannıñ üstüne üfürip, Allaha dua etip. Allaha dua etip, Allah bu insanğa şifa versin, bu köz nazar Allahın Allahın izini ile kiter inşallah. Bu bu sure pek büyük suredir. Onıñ içün bu sureye bütün musulmanlarğa vacip, lâzim ve bütün insanlar mecburlar bu sureyi bilmege. Aziz din qardaşlarım, Allahtan sorayırım, bizlerni bizim Quranımıznı ve Peyğamberimizniñ sünnetini sünnetini ögretsin ve doğru añlamaya imkâniyet versin. Allah Subhana Taalâ bizlerin bütün günahlarımıznı bağışlasın ve epimizni cümlemiznen cennetke kirdirsin. Körüşkencek, Selâm aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.